No 30. Peb noj lawm tsev neeg, kom sawv daws noj qab nyob zoo. Good. Orange good. Nyab phom kawm. Oh, okay. Bye, guys. Thank you everybody coming and helping cook and do everything. Paj Saib Neeb and everybody. It's just New Year, xyoo tshiab, everybody nyob qab nyob zoo for the next year coming. Xav tau tsis los kom tau, you know. Yeah, just for everybody to be healthy next year as well. Ua tsaug nej, hnub no neb ua peb caug rau peb sawv daws pom thiab niam hlob thiab ua neeb tsa phom thiab neb peb caug kom peb sawv daws noj qab nyob zoo na. Thiab los noj thov kis thiab os. Sawv daws noj qab nyob zoo, tsis los kom tau, tsis los kom tau, es kom xyoo tshiab los Kuv hais li no, ib xyoos ntev ntev li thiab, hnub no nej ua tsiab peb caug rau phov kawm tsev no na. Ua tsaug na phov kawm na, koj tseem cia peb sawv daws tuaj no tuaj nrog koj noj mov thiab. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj no kom peb sawv daws no noj qab nyob zoo thiab. Kuv tsis hais rau kuv xwb, kuv hais rau peb tag nrho na. No kom tus hlob tus yau los ua li hais noj qab nyob zoo thiab tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj kom sawv daws nyob zoo ntxhi ntxhi thiab. Tsis tas li ntawd, kom tus hlob hais tus yau los tus yau mloog tus hlob hais thiab, kom peb sawv daws sib hlub. Kuv tsuas hais li no xwb. Ok, hnub no kuv ua neeb tso phom thiab kuv cov me nyuam ib leeg sawv daws ho ib leeg ua ib taig zaub tuaj, peb sawv daws noj, noj xa xyoo laus tos xyoo tshiab. Es xyoo tshiab no ces kom me qav tshiab los sawv daws tau noj, me dej tshiab los sawv daws tau haus, es kom noj tsis coog haus tsis nqhis, noj nchuav ntws haus nchuav ntws li hnub no nawb mog. Es no vam thiab cia siab sawv daws kom noj qab nyob zoo rau tom ntej os. Li no xwb. Phauj Thoob no seb nej tus phauj zaum tod na, nej tus phauj laus kom nws los. Yog los tsis tau tsis kom phauj tuaj ces. Los hais ob los. Ces me no coj ua dab laug thiab txiv Vam Leej nkawd coj sawv daws noj mov. Nyab, koj muaj tsis hais nyab? Los hais txav no tom no mas. Cas nej ntshai na. Zoo siab es nej ua no tsiab peb caug nej ua plig ua neeb pog mus saib txhua leej txhua tus los kom noj qab nyob zoo raws li pog ua thiab. Es txij yav no mus lawm tod kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, tus mus qhov twg los mus kom kaj kom huv na. Es pog muaj pog xwb, pog saib peb txhua leej txhua tus los zoo siab kawg. Hnub no noj rooj mov no peb twb tsis ua li nej ua rau peb noj xwb los peb ua nej tsaug. Peb tiag tiag mas peb yeej tsis ua rau nej noj thiab, tab sis yog cas peb ho tsis ua li ces peb yeej tuaj koom nej xwb los ces lwm xyoo nej mam ua. Zoo siab kawg li na. Leej twg ua los yeej ib yam sawv daws ua. Peb yog ib tsev neeg, peb yeej xav tias muaj nej peb tso siab rau nej, peb tuaj ntsib nej los peb yeej zoo siab tias peb yog ib tsev neeg. Nej nco ntsoov hais tias peb noj los noj kom kaj noj kom huv na, noj kom txhob muaj mob muaj nkeeg, noj kom es no mus txog twg los kom noj qab nyob zoo txhob ntsib qhov phem no. Es kuv hais no xwb na. Koj hais ob los. Los pem no mas los ze ze mas. Hais los zoo, xyoo tshiab mas ib los los zoo, zoo lawm ib txhis os mog. But don't jump over kids like that. Thank you. Peb los rau cov me nyuam, thaum xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, tej mob tej nkeeg yog sim yuav tsis zoo nrog xyoo laus na. Thaum xyoo tshiab tuaj kom tej me nyuam sawv daws noj qab nyob zoo, mas muaj ib pluag rau peb noj lawm los tshuav ib txwb puas tsuas tej me nyuam noj tsis tas. Es kuv kom tej me nyuam sawv daws noj qab nyob zoo xwb, tsis muaj dab tsi kuv tsis paub hais dab tsi ces kuv hais kom tej me nyuam noj qab nyob zoo, xyoo tshiab tuaj ces xav li cas xav dab tsi los kom tau dab tsi, khwv dab tsi los kom tau, es kom tau li lub siab xav, es kom sawv daws noj qab nyob zoo os. Ces phauj zoo siab lawm, phauj tsis muaj dab tsi, phauj tuaj nrog cov me nyuam noj ib pluag xwb, phauj tsis muaj dab tsi rau tej me nyuam sawv daws noj na, sawv daws txhob tu siab. No los laus lawm ces hais kom tej rau qab xwb, hais tsis tau ib lo lus ncaj los kom tej me nyuam txhob xav, txhob tu siab, xyoo tshiab tuaj kom xav dab tsi los kom tau li lub siab xav. Phauj hais li no xwb, tej me nyuam sawv daws noj qab nyob zoo. Ua tsaug phauj, zoo raws li koj hais os mog. Zoo kawg. Tsawg lo los zoo npaum li ntawd os mog. Ib leeg yeej txawj hais ib los. Es me no coj no txiv Vam thiab dab laug. Niam dab laug, koj puas hais os? Niam dab laug, koj puas hais os? Los hais ob los. You the main, the house of the lady. The house lady. The man, the housewife of the lady yog. Xyoo tshiab tuaj ces peb noj zaub noj mov es ua xyoo laus cov qhov phem qhov tsis zoo los kom nquas mus nrog xyoo laus mus, kom xyoo tshiab mus tom ntej no kom nej cov me tub me nyuam noj qab nyob zoo thiab ua dab tsi los kom tau raws li siab xav na. Nej leej twg xav hais lo twg no hais os. Anybody want to say anything? Please do so. Pib ntej siab, pib los tas diav kom koj pib koj mus. Guys, go ahead and start. Nej kav tsij pib, kuv yuav ua, tseem ua qhov video no. Ntxim qab kawg. Ub, puas tas twb noj ob tug tod tod lawm. Koj txhob daus li puas tas lawm, kuv tsis rau koj noj lawm. Ua, puas tas koj twb daus tsis muaj ntwg. Koj twb daus ntau tod tsis muaj ntwg noj. Ua no tsi orange, orange, orange. And who's this? Cousin? And who this one? And you? Aaliyah? I'm eating with the orange. Huh? Huh? I'm eating with the orange. Oh, okay. Los siav li yog tsuam nws nyuj na. And who's this? Nws mus nws grandma.